Što samo njih dvoje snimaš? Čekaj. Što hoću se nešto desi, vidiš kao sad. Ne možete se premjesta vama pa... Ne vezi. Vidi se, jebalo. Znači ovdje da ti uđu svi. Ne vezi. Govorimo što da se vi ovdje se igrali. Gurni desnom nogom, Marija. Ne desnom nogu, ispravi. Ispravi, to. Idi ih snimaj tamo malo. Pazi samo. Pazi na prste. To. Znaš kako falim da šutno, ja. Bežimo.
Vreme. Ok.